Show your teeth. Nasaan yung teeth mo? Somewhere. Where's your teeth? Samuel. Look, mo, may teddy bear si ate, oh. Looking nga. Samuel. Blippi. Pika. Look. Look, oh. Ayan. Ayan. Ayun. Ang ganda. Look mo, there, oh. Ah. Sam. Samuel, oh, Ika. Ika po kayo ng babe. One, two, three. More. One, two, three. One, two. Oh, Ika mo. ganda. Samuel. Alika dito. Ma'am, okay, lalabas natin siya sa car. Ah, sige. Para nakaano siya. Alika dito. Yung galing na. Okay, very good job, ma'am. Let's go. Dali. Sige ma'am, kasi siya baka mahiya kasi siya. Labas. Ganda naman ng shades niyan eh. One, two, three. Sit down, ikaw. Sit down. Nakasandal siya sa Sit car. down. Yan! Nakuha mo sa well. Yan! Ang ganda. One, two, three. One, two, three. Wow!